Decyzją Rady została Pani zobowiązana i ja się liczę z tym, że Pani po prostu decyzję Rady uszanuje i będzie realizowała zgodnie z wnioskiem. I oczekuję, że targowisko powstanie w roku 2013. Jeżeli to jest moja koncepcja, jeżeli będziemy realizować ten wniosek, który przedstawiła Rada. Powstanie targowisko, a nie, że w kuluarach się mówi, że trzeba to zamknąć, też takie słowa padały, a jak nie to nasze sanepid i tak dalej, i tak dalej. A skąd Ja uważam, takie słowa? Panie Burmistrzu, no niestety dochodzi. Niestety. No pewnie ktoś się wymyśla na potrzeby skłócenia ludzi handlujących. Nie mówię, że to mówiła Pani Burmistrz, a bardzo przepraszam, dlaczego Pani się od razu obrazi? Ja też nie mówiłam. Ja jestem bardzo ostrożny w swoich wypowiedziach, tylko chcę jak mówię, że coś mówię, to mówię z całą odpowiedzialnością. Jestem kartuzjaninem, kaszubą i chcę dobrze dla Kartuz. A jeżeli ktoś nie chce, to uważam, ma inne zdanie i musi się niestety przedstawić wszystkim, czy to zdanie jest do przyjęcia, czy nie. Na dzień dzisiejszy, Panie Burmistrz, jest uchwała Rady. Dziękuję bardzo. Uchwała Rady też musi być wykonalna. Jeśli jest niewykonalna, proszę Państwa, no to trudno szantażować burmistrza czy zmuszać do rzeczy, które są niemożliwe do wykonania. Proszę powiedzieć, kto z Państwa budował dom? Panie Przewodniczący, teraz ja mówię. Kto z Państwa budował dom? Proszę powiedzieć. Ja budowałem... I proszę powiedzieć, ile czasu zabierało Państwu przygotowanie dokumentacji do pozwolenia na budowę? Miesiąc czasu? Miesiąc czasu? Nawet przy gotowym projekcie w miesiącu się Państwo nie zmieścicie. Nie ma takiej możliwości. My cudotwórcami nie jesteśmy i proszę Państwa, ja Państwu nie powiem, czy to jest możliwe do złożenia do grudnia, bo to jest niemożliwe. Radni na papierze mogą napisać, natomiast Panie Przewodniczący, bardzo proszę złożyć, jak Pan uważa, to jest wszystko możliwe, proszę złożyć, przejść tą procedurę i wtedy Pan zobaczy, co jest możliwe, a co nie. I proszę ludziom nie obiecywać rzeczy, które po prostu są nierealne. Ja chciałabym z Państwem tu rozmawiać, tak jak rozpoczęliśmy, i z radnymi, i z Państwem merytorycznie, żebyśmy sobie wspólnie odpowiedzieli na problemy, na pytania, na wątpliwości i ustalili sobie coś, co jest możliwe do zrobienia. I to jest ta propozycja, która jest realna i myślę też uwzględnia przede wszystkim Państwa potrzeby, bo więcej potrzebujemy boksów po tą działalność pozarolniczą niż boksów do działalności rolniczej. Myślę, że to jest plus sprawy, to jest chyba punkt wyjścia, o którym musimy sobie tutaj otwarcie powiedzieć. Jeśli tak sobie to określamy, to wtedy my mamy otwartą drogę, żeby w kontekście miejscowego planu przygotować projekt o budowę tego targowiska wraz z parkingiem, który jest zaplanowany do zagospodarowania ulicy Szkolnej i tego otoczenia tam dookoła. Ja myślę, że energię Pani Burmistrz trzeba wykorzystać na załatwienie tematu, a nie na PR. Dziękuję. Niezgodna z ustawą o stowarzyszeniu. Wy w nazwie macie Stowarzyszenie Urzędów Budowy w Kraju. Macie interes, ustawa nie dopuszcza działalności zawodowej. Nie mieli wspólników, których ukrywaliście, to owszem tak, ale artykuł 22 to świetnie. Artykuł tak. Na swojej liście nie mieliście punktów. Ja byłam w KRS-ie, ja mam pełną listę. Panie Merytorycznie, to jest tematem naszego spotkania. Mogę? Słucham? Dostawcy. Nie, to jest tematem dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę. Nie, żeby tak patrzał. I teraz każdy zwalni i to handlowe. Swoje pieniądze, jak to na pewno praca jest. Swoje pieniądze na pewno. Nie? I wtedy jest problem. Ale jeżeli za 500 zł ma korzystanie, bo nie można to zrobić, to rób tak. Ale jeżeli nie można robić, ale jeżeli nie można tego zrobić, to każdy to mówi. Jeśli swoje stanowisko subbudowy, nagada proces handla i wertył. I wertył faktycznie przejazd, nabiera to pewnie. Jedno w niemieckim Kiel i przejazd na rękę, gdybyże handlować, ja i ma sklepy, nie ma. To robi do parki. Myślę, że na
zbudujemy, bo nie mamy pieniędzy. Ja tego nigdy nie powiedziałem, proszę mi tego nie wcisnąć. Proszę pana. Jeszcze raz, Niech pan nie kłamie. Panie Grzegorzu, Niech pan nie kłamie. Panie Grzegorzu, ja nie kłamie. Ja nigdy nie Ja nie kłamie, ja za powiedziałem. każde swoje słowo odpowiadam. To nie moje Ja słowa. za każde swoje słowo odpowiadam. Taka była rozmowa. Przed chwilą powiedziałam, jak to dasz? Gminie, jak to dasz? Radnie, jak pokazaliśmy tą koncepcję, tak? Zadaszonej boksy, o których mówimy. Zadaszonej boksy, o których mówimy. To gmina powiedziała, radnie powiedziała, że nie myślimy, że mamy parking, zbudujemy, że my pieniędzy na to nie mamy. A teraz nagle wyjaśnia się pan Duszyński mówi, że gmina zbuduje parking. To skąd nas znalazły się pieniędzy? A dlaczego nam mówili, że nie ma pieniędzy? I wy chcecie nam powiedzieć, że my to chcieli złodziejstwa chcecie zrobić. Chcemy nie budować, nie chętnie. Ja dwie ręce podniosę i jeszcze jedną nogę za tym. Ja mówię, ja dwie ręce podniosę i jeszcze nogę. Niech gmina to zbuduje, tak? Tylko pytanie. Czy to będą boksy, czy to będą stoły? To niech pan zajmie. Już. Bardzo chętnie, jak gmina zbuduje, bardzo chętnie. Jeszcze raz, chcę przeczytać tu, żeby dostać te pieniądze, tu pisze tak, miejsce parkingowe, wszystko, że 50% w tym musi być zadaszone i stoiska. Może mnie pani wytłumaczyć, co to jest zadaszone i stoiska? Proszę pana. Co to jest zadaszone i stoisko? Niech pani mnie wytłumaczy. Ale przestańcie. Chcę powiedzieć jedno. Tak. Rozmowa jest nie na temat. Ale ja zadam pani pytanie, jak radna pani nie może mnie odpowiedzieć? Jak pani radna nie może mnie odpowiedzieć? Jeżeli spotykamy się na komisji religijnej, Halo, jeżeli spotykamy się... proszę poczekać. Było pytanie, czy pani Henryka potrafi powiedzieć, co to jest zadaszone stoisko? Czy pani może odpowiedzieć na to pytanie? Żeby wszyscy kupcy wiedzieli, co to jest zadaszone stoisko. Pani burmistrz, ja mam wyobraźnię, ale przepraszam, pan nie prowadzi zebrania. Jasne. Pani burmistrz, Ale to ja zadałam pytanie, tylko pani ponieważ ja nie przyszłam po to, żeby się wypowiadać za urzędników tej gminy, mam swoją wyobraźnię i mogę powiedzieć, ale nie w tej roli ja tu przyszłam. Ma pan pytanie, pani burmistrz, proszę odpowiedniego urzędnika zabrać panu Nie po to Państwo się mnie zeszliście, żebyśmy się tutaj mieli kłócić i przekrzykiwać. Pytania nie na miejscu. Bo nie ono dzisiaj w ogóle chodzi. Chcemy ewentualnie ustalić kierunek i zasady, a to wyniknie z zagospodarowania. Ja mam zupełnie inną rzecz. Ja tylko do Pana nigdy nie powiedziałem, że gmina Wam nie wybuduje. Tego niech Pan nigdy nie mówi, bo ja takich słów nigdy nie powiedziałem. To znaczy Pana Nie proszę, ale to proszę mi tego nie mówić. Ja byłem tym, który był przeciwnikiem od początku budowy tego, co byście proponowali. I teraz tego momencie ja Panu nie przeszkadzałem. I teraz chcę powiedzieć jedną rzecz. Nie dość, że jeszcze jestem z Wami w sądzie i dobrze, bo to bynajmniej czarno na białym wyjdzie. Natomiast jest zupełnie coś innego. Przed chwileczką mówiliście Państwo, no jak, no tutaj będzie pół na pół, 20 czy 40 boksów, a niedawno ileś tam, załóżmy 20 tylko dla handlujących pozostałych. Wasze stanowiska tylko i to, co byście chcieli zrobić, miało być tylko 30, było dobrze? Nie. No to więc, a jak 40 wszystko. Dobrze, a teraz proszę Państwa, ja się powiem dobrze. Ja myślę, że Dajcie powiedzieć. chodzi tylko o dla mnie, ja czegoś tutaj nie rozumiem. Bo ja myślałem, że rzeczywiście dobrze mówił przewodniczący i radni, że dostaniemy więcej informacji już takich konkretnych. Pomijam już czas, pomijam tempo, jakie jest potrzebne. Ja mam tylko jedno pytanie. Dlaczego dzisiaj znowu albo my jesteśmy manewrowani, albo w jakiś sposób wpuszczani w maliny? Bo ja uważam, że tak. Dlaczego w ogóle nie mówimy o tej działce, która tu jest targowisko? Przecież to dodajmy tą część, prawda, której tutaj nagle nam nie pokazało, dojdzie nam 20 stoisk do tego i 20 do tego. Więc o czym my tu mówimy? Jeżeli my już dzisiaj nawet na mapie nie mamy całego targowiska. Proszę Państwa, czy naprawdę chodzi tylko o jedno, czy Pan burmistrz chce nam ewentualnie wmówić, że znowu nie gra albo na jakichś tam sprawach, jeżeli mówimy o targowisku, to my znowu jako radni mówimy o całości, a nie znowu o jednej działce numer 50. To, że uchyliliśmy działkę 50, to nie znaczy, że to jest całe targowisko. Pozostała działka 48 na 7. Proszę ją zagospodarować. I zagospodarowanie uchwały. Przepraszam, w porządku, ale jest to również targowisko. My mówimy o całości. Budujemy odtąd, aż potąd. To jest targowisko, a nie znowu mówimy teraz tylko o takim, no i to się zmieści tyle, to się zmieści tyle. Nie. Pokażmy w tym momencie, że jeżeli chcemy budować, to tak jak mówiliśmy, że wiedzieliśmy i mieliśmy inną świadomość, to teraz my
chcemy i mówimy o całym targowisku. Proszę dołączyć te metry, tak jak prawie, że wyjdzie nam wielka powierzchnia, czyli dojdzie powierzchni dla rolników i dojdzie powierzchni do tych pozostałych ramów, prawda czy nie? No więc mówmy o całości, a nie znowu wybiórczo ustawy nam się tutaj jakoś działa. Nie ma problemu, zaraz pani Emina powie. Mówiliśmy o tym, ale powtórzymy. Pamiętam, na ostatniej sesji zostało wyraźnie napisane, iż parking zaprojektowany przy ulicy Szkolnej ma stanowić wkład własny w tym projekcie. Pomijam, czy to jest przeczytane z programu, czy nie. Tak zostało czarno na białym. Na tym pan głosował, panie Grzegorzu. Na komisji komunalnej było to? Nie było pokazane. Tego parkingu nie było pokazane. Nie było, pani było? Nie było. Więc po raz kolejny pani nam czegoś nie pokazała. Przepraszam, na Ale pan sesji... Grzegorz znowu nie widział. Proszę powiedzieć, na sesji nie było tego pokazane. Żadnego takiego załącznika. Żadnego załącznika. I teraz powiem po raz drugi. I proszę Państwa, zobaczcie Państwo, w jaki sposób tu w gminie działa się odnośnie targowiska. Właśnie to jest kolejny etap. Zlikwidować wszystkie możliwe formy, żeby nie powstało targowisko przy ulicy Dworcowej. Na siłę wybudowano na Sędzickiego, które wiadomo było, że nic nie przyjmuje się... Teraz wiemy, dlaczego pan to przeszkadza. Nie, mi to nie przeszkadza, bo ja chcę na tym miejscu zrobić tylko, że tam nie ma ludzi, ja bym gastronomię otworzył, ale tam ludzi nie ma. Tam nikt nie będzie jadał, tak jak chciałem otworzyć jakiś kebab, coś takiego, ale nic z tego nie wyszło. No bo nie ma ludzi, no dla kogo mam to zrobić? I proszę Państwa, to jest po raz kolejny. Dlaczego w tym momencie gmina to zrobiła? Jeżeli wie Pani Burmistrz, że chcemy zrobić targowisko, że walczymy o targowisko i tak dalej, to więc mówmy o całym terenie na targowisko. Z całego terenu, z tej powierzchni, ja teraz Państwu też jedną rzecz gwarantuję, tu są radni. I proszę mi uwierzyć, że na najbliższej sesji podam wniosek o wycofanie tej uchwały łącznie z projektem. Naprawdę. Tego myśmy jako radni nie widzieli. Paweł, widziałeś? Nie. Więc proszę Państwa, i nic nie stoi też na przeszkodzie, jeżeli gmina przejęła tereny pokolejowe. Mamy 50 metrów z drugiej strony parkingu nie chcemy. No przepraszam bardzo. Proszę Państwa, nie grajmy tutaj w tym momencie na pewnych zasadach, których ewentualnie albo się przemyci, albo się nie przemyci pewną wiadomość, bo to jest po raz kolejny przemycone. I dajcie Państwo mi wiarę. My, jako radni, nie widzieliśmy tego projektu. Była uchwała, że będzie parking, ale dla mnie, no jak przy ulicy parking, tak sobie to rozumiałem. I dlatego mam nadzieję, że teraz jako radni każdą uchwałę będą chcieli widzieć. I to jest kolejna uchwała Pani Burmistrz, która na pewno ulegnie na najbliższej sesji zmiany. To ja Pani gwarantuję, że o to sam osobiście wystąpię. No nie wątpię, bo pan